Isebe lezothutho lithi inzame zalo zokunciphisa ingozi ezindleleni noko ziyabonakala. Lehle ngo-9.6% inani labantu abaswelekileyo kulonyaka xa kuthelekiswa neminye iminyaka. Kule mpelaveki igqithileyo yePasika zibalelwa ku-189 ingozi ezenzekileyo nezishiye zisube imiphefumlo yabantu abayi-235. The provincial breakdown is as follows. Eastern Cape, 22 crashes and 27 fatalities, meaning 27 people died in the whole of the Eastern Cape this Easter. Free State, we had 8 crashes and 13 fatalities. Gauteng, we had 30 crashes and 36 fatalities. KwaZulu-Natal, we had 42 crashes and 54 fatalities. Limpopo, we had 27 crashes and 34 fatalities. Mpumalanga, we had 15 crashes and 18 fatalities. Northern Cape, we had 6 crashes and 7 fatalities. Northwest, we had 15 crashes and 20 fatalities. Western Cape, we had 24 crashes and 26 fatalities. Lokama enyukile amanani engozi kwiphondo laseMntla Koloni, eFreystata, KwaZulu-Natal kuquka noMntla Ntshona ehlile amanani kumanye amaphondo amahlanu. Umyinge ubalelwa ku-35% wabantu abaswelekileyo kweli nani ngabantu ebezihambela ngeenyawo.